Brother and sister in Christ, selamat pagi kepada saudara-saudari dalam Kristus Yesus. Hari ini kita akan meneruskan merenung firman Tuhan pada Matius bab 5 ayat 8. Yesus kata, berbahagialah orang yang suci hatinya kerana mereka akan melihat Allah. Mari kita berdoa bersama. Tuhan Bapa di surga, kami meminta supaya Tuhan bekerja di antara kami, supaya kami bukan saja faham, tetapi agar kesedaran untuk mencari kehidupan yang fokus dalam Kristus Yesus, menterajui kehidupan yang suci. Dalam nama Kristus Yesus kami berdoa bersama. Amin. Dalam khobar di bukit, Yesus mengajar pentingnya kemuliaan hati. Berbahagialah orang yang suci hati kerana mereka akan melihat Allah. John Wesley menguraikan makna dari ajaran di dalam khobar Kristus Yesus. Mentekankan kemuliaan hati berakar pada kasih kepada Allah dan sesama orang bersama. Tanpa dasar ini, segala perbuatan kita tiada bernilai di mata Tuhan. Mari kita meneliti dengan lebih dalam kemuliaan hati dan bagaimana ini menterapkan ke dalam kehidupan sehari-harian kita. Dasar kasih kepada sesama. Kasih kepada sesama yang sejati berakar pada kasih kepada Allah. Apabila kamu ada hati untuk kasihi Tuhan, untuk menggenak kepada sukun dan tujuan dari perintah Allah, maka kamu mau. Sebab ada kasih dan Tuhan, kamu akan fokus, akan menerujui kehidupan yang suci, yang sangat murni, sejati terhadap Tuhan. Tanpa kasih kepada Tuhan, Yesus, segala perbuatan kita itu tidak bernilai. Marilah kita janganlah kasih kepada perkara di dunia, supaya kita sama-sama boleh fokus kepada Tuhan dan perkara yang digemari oleh Tuhan Yesus. Apakah dasar yang kukuh? Apakah fondasi yang kukuh? Yaitu kasih yang berakar pada Allah. Kasih ada pelbagai, tetapi kita hendak mencari satu kasih, yaitu hubungan dengan Tuhan Yesus Kristus yang mengampuni dosa kita di atas salib dan bangkit pada hari ketiga selepas Kristus Yesus dikuburkan, dimatikan. Saudara-saudara, apabila kita ada kasih kepada Tuhan, nilai makna itu tidak akan berkurang. Saudara-saudara, bukan sendiri dapat suci. Kalau bukan Kristus Yesus sucikan kita, tidak mungkin. Kalau bukan darah Yesus Kristus sucikan kita, dosa kita tidak mungkin diampuni. Kalau bukan kerja Roh Kudus, kita tidak dapat menjadi seorang yang suci, yang dapat berfokus kepada Tuhan, menjadi jemaat kepunyaan Tuhan. Saudara-saudari dimurnikan melalui iman, pengetahuan, pemahaman, dan emosi yang suci itu dan satu keazaman itu dipengaruhi oleh iman Tuhan. Saudara-saudara dan juga darah Yesus. Supaya kita boleh lihat bagaimana Tuhan memperbaharui nafsu yang daging, nafsu yang penuh dengan dosa itu boleh diperbaharui menjadi nafsu yang suci. Dibersihkan dari segala kejemasan daging dan roh. Menyempurnakan kekudusan dalam takut akan Allah. Kasih akan Allah, takut akan Allah. Jangan membuat sesuatu yang menyakitkan hati Tuhan. Hanya memiliki keinginan untuk menyenangkan dan menikmati Allah, mengenal dan mengasihi Tuhan dengan lebih dalam. Melalui kemiskinan roh yang mendalam, hati dimurnikan dari kesombongan. Melalui kelembutan, ini hati dimurnikan dari kemarahan dan nafsu yang tidak terkendali. Melalui rasa lapar dan haus akan kebenaran, jiwa dipenuhi dengan keinginan untuk menyenangkan dan menikmati Allah. Akhirnya orang yang suci hatinya mengasihi Tuhan Allah dengan segenap hati, jiwa, arka, budi, dan kekuatan. Maka kita mengasihi Tuhan sebagai seorang individu yang sempurna. Saudara-saudari, apakah kritik terhadap guru-guru yang palsu? Mereka hanya mengajar untuk mempertahankan tempat diri, kebaikan diri, manfaat diri, faedah diri. Tetapi mereka tidak membuat sesuatu untuk lahir menjauh diri daripada kecemaran yang dilalan oleh Allah. Mereka tidak menyentuh hati dan secara tidak langsung mentunggu kepada koreksi yang begitu jahat sekali. Contohnya perzinahan. Yesus mengajarkan bahawa pemandang perempuan dengan nafsu sudah sama dengan berzina dalam hati
Berbeza dengan ajaran guru-guru hanya pada tindakan saja. Yesus Kristus sedang mempentingkan apakah niat kita, apakah hasrat kita. Karena hasrat dan niat itu sudah jahat, kita perlu betulkan. Saudara-saudari, kita lihat begitu tinggi dan begitu murni sekali ajaran Kristus Yesus. Kebenaran yang pasti di mana kita menduduk dengan secara murni, dengan hati yang tulus. Allah menyelidik hati. Dia bukan saja lihat ke luaran, tetapi dia hati. Dia tahu hati kamu, menguji hasrat manusia. Jika hati cenderung kepada kejahatan, Tuhan tidak akan mendengar. Allah tidak menerima alasan apapun untuk mempertahankan sesuatu yang menjadi penyebar ketidakmurnian. Saudara-saudari, maka kita perlu identifikasi sumber gondaan. Kita perlu tahu apa mungkin menggondar kita daripada ketaatan kepada Tuhan. Mungkin mata kita tidak lihat sesuatu yang Tuhan inginkan. Mungkin nafsu daging kita nak memakan atau menyuruh diri tapi tanpa memuliakan Tuhan, ataupun kesombongan ego yang kita ada, kita mesti identifikasikan, tahu supaya kita boleh memisahkan diri sendiri dari sumber gombaan. Bahkan jika itu terasa menyakitkan, kita mesti membuat satu keazaman untuk kebaikan abadi. Cubaan atas godaan melalui puasa, doa dan mengelakkan segala-gala hal yang menjadikan penyebab kejahatan. Kita perlu ada satu disiplin untuk doa dan puasa. Jika sebelum berhasil, mintalah nasihat dari orang yang berpengalaman dalam jalan Tuhan, dan mereka akan memberi tunjuk bagaimanalah kita boleh menghidup dalam kehidupan yang taat kepada Tuhan Allah. Kita perlu tahu bukan alasan untuk hawa nafsu. Pernikahan yang suci dan terhormat tidak boleh digunakan sebab alasan untuk melepaskan hawa nafsu. Yesus melarang perceraian kecuali dalam kursus percinaan. Perceraian dapat menyebarkan pasangan melakukan percinahan jika meninggal lagi. Saudara-saudara, Yesus secara jelas melarang poligami. Tidak boleh kahwin dengan beberapa pasangan. Jadi kita tahu janganlah kita mencerai sebab kita mau mencari seorang perempuan yang cantik. Tidak boleh secara suka kamu mencerai selain daripada case ada perzinahan. Saudara-saudara, tapi Yesus pun kata Musa membuat hukum ini adalah untuk mengetahui situasi manusia. Tetapi hasrat awal Tuhan ialah orang tidak boleh dipisahkan. Saudara-saudari, kalau kamu punya pasangan ada zina, kalau Tuhan izin, kalau kamu boleh maafkan dia, menerima dia balik. Tapi kita mahukan dia tahu, Tuhan memang langgangan untuk poligami dan mau satu pasangan dalam perkawinan yang suci dan bertumpu kepada satu sama lain dan pusat kepada Tuhan. Mereka yang hati sucinya dapat lihat Allah. Allah akan menyatakan diri kepada mereka cara yang istimewa. Mereka akan diberkati dengan persekutuan intim dengan bapa dan anak. Saudara-saudari, kehadiran Allah akan senantiasa menyertai mereka dan cahaya wajahnya dan bersinar atas mereka. Ada satu hari, saya datang kepada Tuhan. Saya tanya Tuhan, berapa yang patut saya memberi dalam pemberian saya bulanan. Tuhan sentuh hati saya, persepuluhan itu kita mesti buat. Kalau boleh, kita mesti kasih. Kalau boleh, kita mesti membantu sesuatu orang. Jadi dengan hati yang tak kepada Tuhan, kita cari Tuhan. Apabila kita ingin hidup dengan mengikut kehendak Tuhan, Tuhan akan memberi jalan, melihat kemuliaan Tuhan dan memberi keberanian untuk kita. Orang yang suci hatinya melihat Allah dalam segala sesuatu. Mereka melihat Allah dalam cara kawal, bulan, matahari dan seru dan semesta. Sebab melalui apa yang dicinta oleh Tuhan, kita tahu itu memang ada satu pencipta. Mereka lihat Allah memelihara seluruh ciptaan dengan hikmat dan kuasa Tuhan. Mereka juga menyaksikan kemuliaan Allah dalam segala kayaannya. Pemberian pribadi orang yang suci hati melihat tangan Allah atas mereka untuk kebaikan. Mereka melihat Allah mengatur segala keadaan hidup. Mereka sesuai dengan kedalaman hikmat dan belas kasihan. Mereka melihat Allah membuat parka melindung di sekeliling mereka dan segala yang mereka milik. Jadi marilah kita ada ibadat bersama dengan saudara-saudara. Ini adalah saudara Tuhan memberi berkah kepada kamu melalui doa berbagi firman Tuhan dan tersembunyi dan juga bersama dengan saudara-saudari. Firman Tuhan, kita melirik firman dan mendengar pemerintah Injil keselamatan dan perjamuan kudus
kita mengetahui bagaimana Kristus Yesus mati di atas salib dan dia mau bersatu dengan kita supaya kita bersedia boleh nampak dia, boleh bertanggungjawab kepada dia pada satu hari. Dan juga kita melalui puasa itu penting untuk kita lebih dekat di Tuhan dan memperolehi karunia daripada Tuhan. Jadi berangan bersumpah, bersumpah demi surga, bersumpah demi bumi, bersumpah demi Yerusalem, bersumpah demi kepala sendiri. Yesus kata, ya kata ya, bukan kata bukan. Sebab surga takhta Allah, bumi tumbuhan kaki Allah, Yerusalem kota raja besar. Dan kita tidak membuat sehelai rambut pun menjadi putih atau hitam, maka tidak boleh sumpah demi kepala. Di hadapan hakim itu dibolehkan ketika diminta. Tetapi Yesus menjawab di bawah sumpah ketika diminta oleh imam besar. Allah Bapa menggunakan sumpah untuk mendekulkan janjinya. Paulus beberapa kali bersumpah dalam suratnya menunjuk bahawa sumpah tidak sempurna di dalam. Pelajaran utama yang diajarkan Yesus adalah bahawa Allah ada dalam sesuatu, segala sesuatu. Kita harus melihat pencipta dalam cermin setiap ciptaan. Jangan mempadang atau menggunakan apapun seolah-olah terpisah dari Allah. Jadi orang yang tahu, yang suci hati dapat lihat Allah di ciptaan Tuhan. Allah menghadirkan secara intim dalam seluruh ciptaan, melihat segala semua. Tuhan ada di dalam semua perkara. Jadi kita boleh lihat Allah. Kita boleh mengalami bersama Allah. Tuhan bersama kita semua. Mari kita datang berdoa. Tuhan Bapa di surga, kami puji syukur Tuhan. Sebab Tuhan sentiasa bersama kami. Asarkan kami ada hati yang tumpu perhatian kepada Tuhan. Itulah suci hati dan kami akan mengalami bersamaan dengan Tuhan yang kami boleh nampak. Puji dan syukur Tuhan. Dalam nama Kristus Yesus kami berdoa bersama. Amin. Semoga Tuhan memberkati kamu dan juga sekeluarga.